ong·engaonde, sangchachina. Aro gisik tusie donggiparang, ia gisikrang tusie donggiparang, mikrakchina. Haleluya. Haleluya. Gisikrang sie dongenga, tusie dongenga. Basako mikrakgen? Jisu agana mikrakbo ine. Je somoiona a·a mikraka unosa Isolni rasong nang·o teng·sudapgenna. Haleluya. Haleluya. Na·a tusie dongode, Kristoni rasong nang·o teng·sudapna man·jawa. Na·a mikrakjaode, ia tusiona mikrakjaode, Kristoni teng·sua nang·o teng·sudapna gita man·jawa. Je somoi Kristoni teng·sua nang·o teng·sudapgen, unosa nang·ni gisikni mikrongrang uako man·gen. Haleluya. Nang·ni ka·tongni do·garang uako man·gen. Haleluya. Uni gimin anga ia kattako ka·sapae knatimchina gita na·simangna mol·molpaenga. Ia the real ong·chongmota angni ong·gimin obostako anga na·simangna agana sienga. Maidake anga Jisuko gronga. Anga da·si angni background-ko anga bang·gija aganataha. Changsao dake, chingni songoan. Changsao chinga dake angni wanggipa nanggipana Isolo bi·na ong·katna am·engachim. Chinga chadamberara sakgrikrang donga. Sakgrikrang donga, chinga Isolo bi·nani chadengaha. Je somoi Isolo bi·nani chadenga, uno noko directly nikemina teng·brakbaha. Teng·brakbaha, aro Isolni Gisik Rongtalgipa room-o kutturi indakpile teng·aha. Aro chinga gidiltokjok, Isolo bi·na man·jajok. Gidiltokaha, gimikan gidiltokjok. Gidiltoka, gidiltoka, Isolni Gisik Rongtalgipa wa·ala chini kosako dolaha aro room-on kutturian teng·jok indakpile. Haleluya. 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 Aro uno chinga walgittam, salgittam ong·jok, mamungko ma·sijok. Salkoba uijajok, walkoba uijajok. Salkon uijaha, walkon uijaha. Anga iako ja·mano chanchio, o, indakpile salgioba sal walkon uija. Je somoi Isolni presence-o donga, Gisik Rongtalgipani presence-o donga, salko walkon uipilja. Chan cha·tota chingade. Basakon sal ong·a, basakon wal ong·a, salgittam ong·aha, unosa chingade, nimina ma·sija chingade. Salgittam ong·pilaha ine. Ja·manosa chinga chanchia, maidake a·bachengachim aro uni ja·mano mai salona a·bachengachim, ja·mano chinga chanchina a·bachengjok, aia salgittam, walgittam ong·pila, chinga uipiljajok. Uno mai daka, Isolni Gisik Rongtalgipa indakpile bilake kam ka·a. Aiao mona, uno nike chinga chadamberara. Uko mai daka, Gisik Rongtal dangtapaha, aro Isol indakgipa bilko ganata, mandekon asongatnaba man·aia, chakatnaba man·aia, dake jitatnaba man·aia, usi usi dake jitatnaba man·aia. Indakpile Isolni bilko kam, uni bilko Isolara indakpile rutapa. Aro dake mona chingni songo, maina dakgiparangko mamung saloba nikkujaenga, mamung saloba ong·kujaenga. Ian first-koba ong·a, maina Isol aganjokna, anga aianggipa chinrangko dakgen. Anga aianggipa chinrangko dakgen. Na·a jajrengnabe. Uni ja·mano Isolni aianggipa kamrangko chinga nikna gita man·a. Ini Isolni gisikchi gapatani gimin chinga dingtang dingtang ku·sikrangko agana, saobarang Chinese ku·sikko aganjok, aro saobarang denge English tongues-rangko aganjok, Bengali tongues-rangko aganjok, Hindi tongues-rangko aganjok, Mizo tongues-rangko aganjok, dingtang dingtang ku·sikko agantokjok. Aro uni ja·mano mai daka, songni manderangde hala ong·tokjok ai. Songni manderangde hala ong·jok, aro mai dakgipa torom inenba police-na on·jok. Police-na on·jok, aro anga short short dake sana aganengjok. Police-na on·jok, aro bichal ka·a, changgittam dake bichal ka·a, aro gilja noko bang·kode bichal ka·a. Gilja noko bichal ka·a, aro dakemna pamongrangon, pamongni maiba, namchikkoba, depantchi nanggipa, aro bang·angni gumichan dake nanggipa, adan dake nanggipa, gimikan angkor indakpile ka·o nangjok, indakpile angkor dokna sa dokna maijok, dakemna, na·chengkosa nangja, indakpile su·nasa su·na, doknasa dokna dakaijok. Ja·manchide ama ka·dingsimide donga, unora. Angkora saia, sala na·a ka·dingenga, na·a mikil sijama, nimina. Angko saia, na·a mikil sijama, nimina. Ja·manchide agana, re·babo, sawa leader, sawa mai daka, nimina, aganbo, ine. Saksa, saksa, saksa okamete mina, sakprakprakko okamete, mikkango okamete na singjok. Mai mancha ong·a na·songara aganbo, nimina. Ja·manchide, Je somoi chinga Isolo bi·na am·engachim, uno Isolni gisik rongtalgipa balwa gita tarake re·baa chingade gitaltokaijok, inemina aganora, "Donbo, donbo, donbo," inemina aganaijok, "Donbo, donbo, ong·ja, ide gisik rongtalgipa ong·ja, Saitanisa, Saitanisa," inemina aganaijok. Ja·manchide. Uni ja·mano chinga saksani da·o saksanikon okamajok, okamajok, last-ko bang·ko okamode, "Na·a leader-rangba da·ode aganbojok," inemina angko aganaha. Uno da·ode angba aganjok. Beben iade Isolni gisik rongtalgipa, chinga bi·nani chadengachim uno balwa gita tarake Isolni gisik rongtalgipa wa·al ka·gipa ine agana. Ja·manchide agana ong·jajok, "Jripbo, jripbo," inemina. Bikode ia gilja nokode donani ong·jajok. Bikode gilja noko napna on·abe, aro Bible-rangko porinabe, git ring·naba on·abe, aro nokchaknabejok ine aganajok. Gilja noko napnaba on·jajok. Bisongna gimik nokningo angode a·pal watajok. Angba saksan dongjok. Darangba golpoja. Bimang da ku·sik aganabo ine agana. Bimang ku·sik aganabe, bimang ku·sik aganode fine ra·gen inemina aganjok. Aro ripengrangkoba gimikkoan dal·a chona sakantikon pagla ong·jok inemina ku·sik on·na gita on·jajok. Saksan ong·aha. Isol angko na·a jajrengnabe. Anga nang· baksa donga ine agana. Haleluya. Haleluya. Anga saksan gitasa ong·jok. Nikon mitchia, nikon studapa. Aya. Jeba ong·bo mo. Dagrangko chagronga, aro indakpile aiao ingiparangko chagronga, Isolni rason ong·china, indiba Isol angko watgalja. Gimin changsao da·ode, anga ta·rake aganna sikenga. Changsao da·ode indake field-o, chinga Isolni kattarangko agane golpoe re·engachim. Uni miting somoio da·ode, Isolni gisik rongtalgipa wa·al re·baaha. Da·ode angni be·enara tiltilaha, aro wa·al kamagar dakaha, angni ja·arang grengrang ong·engjok. Angni ia grengrang ong·engjok, ian ge wa·al kamar dakpile ka·tongrang gisik gimikan. Wa·al kamar chakna man·jaengjok, tiltilengjok angade. Indake agana angko, "Angjay, anga nang·ko rimna re·baa," inemina ku·rang on·jok. "Angjay, anga nang·ko rimna re·baa. Na·a ready ong·bo," inemina angko agana. "Na·a ready ong·bo," inemina. Uno da·ode chinga apsan golpoe dongachim, ianoni anga saksan ong·katanga, sa·ra ong·kataha, ong·katemina, "Maiko dakna am·enga na·a Gitel?" ine agana. "Maiko dakna am·enga na·a Gitel? Anga ready ong·a," ine, angaba chakna amjajok, dakpile grapaha aro ja·sku dipanaijok. Nigimina, "Maiko dakna am·enga Gitel, nang·ni skani, nang·ni namnikani gitan chu·sokchina. Iakai Gitel, anga ready ong·aha," inemina. Ready ong·aha ine. Ama amja dake anga room-o napaha. Ripengrangna aganjok, angkode Jisu rimna re·baa, sa·gre sakgni re·baa Jisu baksa donga. Nigimina angko aganenga, nang·ko rimna re·baa. Na·a ready ong·bo inemina. Unigimin Jisu angkode rimna re·baa. Jena kingking Jisu angko ia a·gilsakona watatja. Na·simang ia angni be·en bikapna, na·song Isolo bi·e dongbone. Na·song Isolo bi·e dongbo, aro Isolko olakkie dongbo, Isolo bi·e dongbo. Maina ia bikapna mangmang Saitan mikua, ra·sekna am·aia, napdrina am·aia. Unigimin ia bikapna mangmang, ia bikapna mangmang Isolo bi·e dongbo, jena kingking Jisu angko ia a·gilsakona watatja. Na·simang rake Isolo bi·e dongbo, aro na·simang aratnabe, inemina anga ia kattakosan agana man·aijok. Ia kattakosan agana angade gitiljok aro ga·akaha. Aro jedake ga·aka gitilan dake NC·agara dakjok angade. Aro angni janggi, ia angni janggi, ia be·en bikaponi ong·kataha. Ong·kataha, ong·kate, angni bimangko anga nikpila. Angni bimangko nika. Dake dongako sia gita nikjok. Anga nikon ka·paka. Aro angni ia janggiko anga nika. Ua, dakpile janggira, dakpile nitoa. Dakpile nitoa janggira. Aro bokan dakpile boka. Aiao manaia. Ia an·chingni ning·o donggipa janggira dakpile nitoa. Aro anga nika, Jisuko nika, Jisuko nika, Jisu nikemingna angko jako bawange, "Angjay re·babo," inemina angko agana. Ang ka·dingsmitemina, "Angjay, na·a re·babo," inemina angko rinoke, ka·srokemina angko agana. Uno anga re·ange Jisuni ka·baako anga nike Jisuko gipahaka. Angade bi·sa chongipa gitasa ong·aijok. Aro Jisu agana angna, anga nang·na ka·saa, inemna agana. Aro angko bini mikkango chadengata. Aro bini gandingko, bokgipa gandingko angna ganata. Je cholako anga salwar ganachim, ia salwarko mai daka, mikjasaon Jisuni mikkango Jisu mangan chadengha, uno iani gandirang change ong·aijok. Angna ba·ra bokgako ganataha. Rup rup dakgipa ba·rako ganataha. Jak nikemna ru·a. Aro aiao manpila, Jisuko nikaha ian, Jisuko nike Jisu ka·dingsmita. Ka·dingsmitani agana, anga nang·na ka·saa ine agana. Aro agana, anga nang·na salgi aro norokko mesokna anga nang·ko rimbaa ine agana. Haleluya! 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 Salgi aro norokko nang·na mesokna anga rimbaa. Salgio maidakgipa manderang napna man·a. Aro noroko maidakgipa manderang norokchi re·a, uko anga nang·na mesokgen, inemna agana Jisu. Ino anga mamungko aganchakja. Bini sambao donga. Re·babo ine agana. Aro mikkangchi re·angaha, mikkangchi re·ango da·ode. Degimina, ia Isolni singhasonni mikkangchi napna skang gate dal·a donga. Salaram, saliram, salgro, salgipeng. Ge·bri gate donga, dal·dala gate donga. Riprap, riprap dake ching·a ia gate-rang. Ia gate-ni, ia salaram chibakni gate donga. Ia salaram chibak ia gate, ia gate gitasa angko napna on·a. Indiba napna skang mai daka? Napna skangara mai daka? Jak ia gate-ni mikkango sa·gre chadenga. Jakasichiba sa·gre chadenga. Ia dakpil dal·dal sa·gre chadenga. O, gopsu, gopsu daka. Sa·grerang namen stand donga. Dakpile aiao mana. Dakpile bisini mikkangara chu·gimik. Ia sa·grani mikkangara chu·gimik. Teng·achi kundaba. Dakpile teng·a. Ina amja bisongni mikkangrangko, sa·grani mikkangrangko. Unode jakrao donggipa sa·gre, ia gate-o napna skang. Gate-o napna skang angko nigimna agana. Nang·ni ticket-ko on·bo, ID-ko on·bo, inemna na. Are angaba bik dikemina on·na man·aijok. Lekka gipok ora dakan dikemina. Lekkade ong·ja iade. Iara Jisu Kristokona ra·chakaha. Jisu Kristoko ra·chake uni ge·etani gita maniaha aro rongtale janggi tangaha uni identity. Haleluya! Haleluya! Dikemina angko bi·a, una ba bik dike on·na man·jok. Uno da·ode, napangbo, inemina angko agana. Jakko nikemina napangbo, inemina agana. Una anga napangaha. Je somoi napaha, napon sa·grerang, ta·sri, ta·sri sa·grerang bang·a. Ua jakasichinigipan dakpile sa·grerang ta·sri, ta·sri bang·a. Jakrachiniko nigipan dakpile ta·sri, ta·sri sa·grerang bang·a. Ua dakpile bang·a. Uamangni gandingara boka, dakpile boka. Darangkon uija. Darangkon uija. Apsan dake nikaia. Bokdimdim ba·rako gana. Maina Isolni rasongan bisongon dakpile teng·e donga. Isolni rasongan dakpile teng·e donga. Inemina da·ode angko Isolni, Pagipa Isolni mikkangona angko direct rimangjok. Rimango da·ode Isolni mikkangara dakpile teng·a anga dike. Dikemina kosakchiniko nigutona gita man·ja Isolni mikkango. Direct re·angemina anga Isolni mikkango anga dike ja·sku dipana. Dike ja·sku dipane anga dike tuchukgipa. Uno angni gisiko mamungko chanchina gita man·ja. Ino anga gisik ong·engachim. Gisik ong·enga. Uno sa·gre Isolni mikkango chadenggipa sa·gre sakbri donga. Ia sa·gre sakbrioni saksa re·baa. Saksa sa·gre re·baa, basinko, bini jako basin dal·a donga. Ia basinara sonani basin. Sonani basin. Aro ia basino donggipaba, iaba rimit dakpile oil. Iara an·chingni cha·ani tokra daka oil. Iara anointing oil inemna agana. Dikemina, ia sa·gre re·baaha, re·baemna angni kosa Una angni knirangba sonagra daka skooni ja·aona chu·gimikan sonagra dakaha. Aiao manpila. Nikemina sa·gre mai daka, sa·gre da·ode re·angemina dake chadengjok. Sa·gre je somoi nike saksa sa·gre, ia sa·gre re·angemina chadengaha. Nikemina da saksa sa·gre re·bajok. Bini basing ra·gipade, nike petrol gitana bokan dakpile teng·a. Nikemina re·baha, re·baemina apsan dake angni sko dake mina rodapjok. Angni sko dake mina rodapaha. Da·ode angni skooni ja·aona gimik bokjok, bokdimdim dake teng·brapaha. Angko nikna gita man·a. Nikemina ja·manchide angkona chadengbo inemina angko agana. A·chik ku·sikchi ong·jane, anga da·o na·simangna, ia Garo ku·sikchi, A·chik ku·sikchi anga na·simangna aganenga. Iara salgini ku·rang donga. Uchisa agana. Nikemina angko agana chakatbo inemina agana. Uno anga Isolni mikkangoni anga chadenga. Chadenga. Uno da·ode, ia jakrachibakni, Isolni jakrachibakni singha, ia jakrachibakni nikemina ku·rang gampretemina agana. Ku·rang gamprete agana. Haleluya inemina gamprete agana. Haleluya inemina gamprete agana. Changgittamna kingking dake, changgittamna kingking, mikka kimpret gita gamprete agana. Unon Isolni singhasonni mikkangoni nike chra dakemina, ia wal·ku Isolni singhasonni mikkangoni wal·ku suri gita nike chadoaha nike. Sra dakemina changsano apsansa, apsan dakemina chadoa. Sra dakemina chadoaha. Changgittamna kingking je somoi Haleluya inemina, Haleluya inemina changgittamna nike rakbee mikka kimpreta gita aganmitingo Isolni singhasonni mikkango wal·kukoda chadoaha, uko nikna gita man·a. Aro uni ja·mano angko agana, na·a re·babo ine. Da·ode Isolni mikkangoniko on·titiangko jitataha. Dakemina da·ode mande bang·a, dakpile mande bang·a. Manderangkon uipilja. Dakemina chair donga. Ia chair donga, wal·kude wal·ku dake dongenga. Ia chair donga. Sakprakprakni biming donga. Ia chair-o, ia chair-ba ia an·chingna a·gilsakni chair gita ong·ja. Ia chair-ba maichi agangen na·simangna an·ching, oimo na·sona maidake iko explain ka·gen. Chair-de plan an·chingni ge a·gilsakni chair gita ong·ja. Nibo ia chair-de chair ong·a, nibo boka ia chair-ba. Ia chair-ni janggilchibak biming donga, sakprakprakni biming donga. Nikemina Jisu angko agana, inona asongbo inemina. Angaba re·angemina dakemina asonga, chair-o asonga. Dakemina sa·gre saksa da·oba mikka kimpreta gita, mikka kimpreta gita, an·chingni Isol bilaka, Haleluya inenora, Haleluya ine aganora sa·grerang chao dake chakatemina, Haleluya inemina on·chua. Da·o changsa dakemina mikka kimpreta gita, Haleluya ine aganora, ia Isolni mikkango sa·grerang donggiparang, ia Isolni mikkango sa·grerang donggiparang, aro sak 24 ia me·aparang, bisongara mai daka, bisongni skoo ia mukut donga, ia mukutko bisongara changsanosa apsansa iaba, changsanora apsan, uamang ia skoni mukutko bisong apsan dake donemina, changsano dakemina tujokobe olakkia. Tujokemina olakkia. Aiao man·a. Uni ja·mano da·o changsa aganaha. Haleluya! Na·chingni bilakgipa Isol, rongtalgipa Isol inemina. Haleluya! Inode salgian banggriagra dakjok. Aiao man·jok. Uno kosakoni nike bangbang dakgipani, aski dakgipa ga·akaniko angna samsachi angna mesoka. Uno aiao man·pila, dakpile angna ia aski dal·dala aski ga·aka, nike banggriagra dakpila mopila salgian mopila. Uko angna mesokani aiao man·pila, aiaona aganan changpilja. Ino angko agana angde na·a kenabe. Iara angni pilak angni bilrang inemina. Angni kamrang inemina agana. Uko na·a nikna gita nanga inemina angko agana. Nikna gita nanga ine. Aro uni ja·mano, uni ja·mano angko dingtangchi rimangaha. Dingtangchi rimangaha. Ia Isolni singhason. Ia Isolni singhasonni mikkango da·ode, mai daka? Isolni singhasonni mikkango bol bipang ge·sa donga. Bol bipang ge·sa donga. Ia bolaran dakpile nitoa. Sonani dakpile ching·a ia bol bipangara. Bijakrangan ching·asa dakpile ching·a bijakrang. Aro uno bite donga. Ia biterang donga ia bol bipango. Biterang donga dake mena bite nanga. Datkeketpile bite nanga. Aro agana, uan bol janggi nimna agana. Aro japrako changgini bitena nimna agana. Aro uni ja·pango, uni ia nike, ia bol bipangni nike ka·mao, ino chiring donga, ia ja·tingo chiring donga, chi jokenga. Aro agana, ua chijanggi nimna agana, chijanggi chimik nimna agana. Aro uni mikkango ro·ong ge·gniko angna mesoka. Ia ro·ong ge·gniko mesoka, uan ro·ong ine agana, sardius ro·ong nimna, jasper ro·ong nimna agana. Aiaumana ro·ongko angna mesoka. Aro uni ja·manode angko nang·na anga dingtangko da·ode mesokgnok nimna. Dingtangko nang·na mesokgnok ne. Da·ode room ge·sachi angko rimanga. Room ge·sachi rimanga. Ia nokrangba dakpile nitoa sonani nok. Haleluya. Haleluya. Ia an·chingna a·gilsakni noknade mokmokna bia, ade na·simangna agana sika. Isol an·chingna sonani nokrangkosa tariaha. Amen. Haleluya. Na·a nok dongjanaba chinta ka·nabe. Iarangde a·gilsaknisa. A·jumo ong·aigen plakan. Uni gimin Isolara an·chingna sonani nokko tarisijok. Ia nokara riprap riprap dake nitoa, dakpile nitoa, riprap riprap dake nitoa, sonani noksa. Angko rimangaha, roomchi rimangaha, rimangora sa·gre saksni donga. Ia sa·gre saksni donga. Bisongnan nike singga on·gipako angna mesoka, aro bisong ra·e donga. Aro jakasio sak 12 donga. Sak 12-ko angna mesoka. Bisongni jakoara wa·alrang donga. Wa·alrang Isolni Gisik Rongtala ia wa·alko bisongni jako dake ra·e mona donga. Wa·alko ra·e donga. Aro uni ja·manara room ge·sachi angko rimanga. Room ge·sachi rimangaha. Room ge·sachi rimangora da·ode angna mesoka, bang·a dake bi·sarang, chonchongipa bi·sarangko angna mesoka. Chonchongipa bi·sarang, Jisu angna agana, ia bi·sarangde bebe ra·giparang bang·a, bebe ra·giparangan. Ia bi·sarangde ma·ni oko dongmitingon, ja 3, ja 4, ja 5, ja 6 dakgiparangko abortion ka·e galgipa, uamangni janggirangko sa·gre ra·ange salgio olakkidilenga. Uko angna mesoka. Dikimna Jisu angko agana, na·a ia bi·sarangko olakkidilbo, ine mona angko agana. Uno anga, Jisu nambea, Jisu nambea, ia gitko ring·a, gitko ring·a. Je somoi ia gitko ring·a, aro Jisu bangni sepango, aro ia bi·sa chonchongiparang silsila ia bi·sarang dakpile silsila bi·sarang bokrom bokrom daka bi·sarang re·batoka. Re·bae mona Jisuko dake mona gipaka, dake mona gipaka. Aro Jisuni ja·arangko gipake dake dandane donga. Aiao, dakpile ka·sae nika ia bi·sarangna. Dakpile silsila ia bi·sarang. Ia bi·sarangde uni ma·gipa pagiparang so·ote galgipa bi·sarang nimna agana. Ini janggisa sa·grerang salgio amen ako olakkidilenga, nirokenga, simsakenga. Aro uni ja·mano angna mesoka, na·a re·babo ine mona angko mesoka. A·bri chugipachi angko rimanga. Ia a·bri chugipachi rimanga. Rimange mona angko agana, na·a nianotbo, a·gilsakchiniko na·a nike nianotbo ine. Ino anga dake mona anga nianota. Nianote da·ode nika. Io manderangni wal·chuma songe mitake, matnange donga, skatang dake janggi tanga, tile kan·che janggi tanga. Dakpile a·gilsakni andilaniko, a·gilsakni andilaniko mitchianiko nikata. Aiao indakpilesa ia a·gilsakara mitchia, indakpilesa andilani. Jatchigriko bang·gijasan candle su·a gita ala malasan teng·e dongako nikata. Aro nikata, bang·a manderangan Bible-ko indakemina ra·a, Bible-ko ra·a. Aro jolao Bible-ko chipe ang·a, indiba ka·tongode Isolni kattaba dongja, aro bide jokaba man·kuja. Dakgrikoni mesoka, bangbang ka·tongo Jisu gri, Jisu gri, giljade re·anga bia, Bible-de gipaka, jolade ra·a, Bible-de gipaka, indiba ka·tongon Jisu dongja. Ga·sukpile gilja re·aniko mesoka. Aro mitamde, bimingnasan gilja re·aia. Bimingnasan, niamko ja·riknasan, uarangko angna mesoka. Aro mitamde, skatang dake janggi tangimina re·angako mesoka. Isol agana, indake olakkigiparangko anga mitchia, ine agana. Aro bang·a worship leader-rangko angna mesoka. Bang·a worship leader-rang, biri renge, chu renge, Isolni dake ia stage-o chadenge Isolko olakkidilarangko mesoka. Nibo uamangni bi·ani, are uamangni olakkidilani mamung patiani dongja. Uamangni olakkianiko anga mitchia, ine angna mesoka. Aro agana, uamang chu ringa, aro biri ringa, pan gue cha·emingna, mara stage-o chadenga, aro Isol olakkia. Uamangni olakkianira Isolni mikkangona chachat gita doangna man·jaengachim. Chachat gita doangna man·jaengachim. Isolni mikkangona, Isolni singhasonona, ia Isolni olakkianirang similgipa chachat gita doangnan man·jaengachim. Uko mesoka. Bang·a worship dilgiparang dake olakkianiko angna mesoka. Isolni kattarangko agangiparangko angna mesoka. Aro agana, angde nibo, na·a ia manderangna re·ange na·a aganna nanggen. Aro uni ja·mano ro·ong ge·sa donga, gipok ro·ong. Ia ro·ongchi angko rimanga. Rimangenba angko asongdilaha. Ia ro·ong asongdilaha. Asongdile golpoaha Jisu. Angde na·a angni ge·etaniko manina nanggen. Aro angni aganako dakna nanggen. Maina a·gilsako bang·a manderangan angni rongtalgipa niamko manija, angni ge·etaniko manija. Ino anga sing·a, Gitel, nang·ni kattako agano, jeko na·a angna mesoka, uko anga a·gilsako re·ange agano manderang ra·chakjaode, mai dakgen, ine anga Gitelo sing·a. Ino Gitel agana, knachakgipa knachakgen, knachakgijagipade knachakjawa, ine agana. Indiba na·a angni ge·etaniko manina nanggen, jeko anga nang·na mesoka, uko na·a sakki on·bo. Ine angna agana. Jeko nang·na anga mesoka, uko na·a sakki on·bo, inemina agana. Anga nang·ko watattaigen a·gilsakona. Aro na·a pangnan ready ong·e dongbo. Anga nang·ko grongna re·anggen, aro nang·ko anga rimbagen. Bang·akon anga nang·na mesokgen. Na·a pangnan minute anti, second anti ready ong·e dongbo, ine nang·ko agana. Ano anga, Gitel, nang·ni skani gita ong·china, ine anga agana. Nang·ni skani gita ong·china ine. Uni ja·mano angna dingtangko mesoka. Hai, re·babo, inemina angko da·oba on·titi biapchina angko rimangaha. Rimango da·ode, nike ro·ong dal·a, nake ro·ong dal·a. Uko angni mikkango Jisuara bini jakchi ge·sak dakemina dake, ia do·gako dakemina jitataha. Sak dakemina changsanan, mikjapsaon ia do·gaba sak dakemina do·ga oaha. Do·ga ora ja·manchide maidaka, dakpile chrikaniko tangaba knaenga. Chrikaniko knaenga. Ja·mano Jisu angni jakko nikemina rim·a. Angni jakko Jisu nikemina rim·a. Rim·a. Aro uni ja·manode ia a·kol donga. Ia a·kolara dakpile chua, dakpile a·kolara chua. Aia manpila. Ia a·kol chua. Aro andala ia a·kolara. Aro dakpile mande janggirangni chrikaniko knaengachim. Ia a·kol chugipa gita Jisu angni jakko nike rim·aha. Rim·e ia a·kol ning·a gita dakpile re·anga, iang dakpile sip, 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 sip dakemina re·anga, dake re·angani ura ja·manchide. Aiao, apilan dakpile wa·al dare dare dakpile wa·al chingdimdimako mesoka. Aia, anga rangsikna man·ja. man·jajok angade, rangsina man·jajok. Indiba Jisu ang baksa ong·ani gimin anga rangsina man·a. Aiao mana aro senga dakpile senga. Ia norokan dakpile senga chaktuja.